Hi vone mihlolo, hi vuye nyumile. Hi loko mpfula yi ta disturb-a yi nga ha va twela vusiwana. Sesi Tresia va hi tekile va hi rhurhela ka muti wun'wani le Stitch Matsilele. Ha a va hi longhisini a hi ri na timhamhatla a hi ri ku mameni ka timhamhatla na vo Osby Boy na vo Mkhize xikan'we na vo Themba Boy. Hi te loko ha ha ri ku mameni ho twa xihlangi swi karhi swi kalakala kasi se mhani va lava ku sungula ntirho wa vona. Kolomuya ka vo ma 7 o'clock hi lo twa ku koko koko i mani hi mina munhu nghenani ivi a nghena munhu va tshama va bula hi ta vutomi ho twa ku koko koko i mani hi mina vanyingi yo yo munhu hi to swi yini se ku fike vanhu va nga tumbela hi firiji i te loko a tumbele hi firiji a nghena vanyingi va bula loko va ha bula hi loko ku ta kokota mathanga hi loko n'wansati wo tlharihela tlhelo a yimisa makomo heyi a ni swi tivi vanyingi ku hi to swi yini wa nga nghena hansi ka tafula hi ta swi vona swi ta helela kwini ivi a nghena mathanga loko va nghena mathanga va bula va bula swa vutomi va tshembisa tilo na misava ku ta ku ta humelela va va khoza n'winyi wa muti koko koko kata mina pfula mali i mani hi mina khoza n'winyi wa muti yo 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 mathanga namuntlha ku xuve ngopfu a ni swi tivi ni to swi yini wa nga nghena ehansi ka mbedo hi ta swi vona ivi a nghena ehansi ka mbedo mathanga hi loko va nghena pa va khoza swi lo yini nkata mina ku khomakhoma mathanga hi ku a va tikhome mathanga hi hala tlhelo va khome mathanga nhloko leswaku a nga humi ehansi ka mbedo hi loko mathanga a huma a tsutsuma a twa ingaku u voniwile va va khoza a a a a a kata mina kati ku na munhu hi loko munhu na yena a huma a tsutsuma a a a a a kati i vanyingi vanyingi na yena a huma a tsutsuma.